Mbuo taux naaiv daaih liuz, gongh muangx daaih bueix naaiv wuov mbuo naaiv liuz, dongh naaiv ih ndorm mbuo nduov dangh mbuo jiu-baang doic yietc zungv oc, daaih mborqv ngongh naaiv. Dongh naaiv oc, dongh dauh ngongh aqv. Mangc deix oc. Dongh dauh ngongh naaiv oc. Dangh yie mbuo mborqv ngongh naaiv naaiv. Nzeic nyei oc. Deix gorx ninh mbuo diem jienv ga'naaiv daaih mborqv ngongh aqv. เฮ้ย ถ้ามันคุ้นแท้ ลุกๆ แล้วมัดตีนมันก่อน มัดเบื้องหนึ่ง มัดตีนมันเบื้องหนึ่ง เอามัดแม่ Dongh hnyouv haic wuov ninh mbuo. ก็มัดตีนเดียวแล้วก็เกี่ยวแอวมันแล้วก็ ศพมันเกี่ยวว่าหั่นเนาะ Naaiv jiez gorngv im oc, dorh hmuangx yie gorngv mbuox ninh mbuo jiez gorngv im nor wuov. Ih hnoi mbe njang hnoi mbe hnangv hnoi mbe. Yie mbuo daaih daix daaih nyanc oc mienh muoz. Jiez gorngv im oc naaiv ninh gorngv dongh nyungc, nyungc nyungc naaiv gauh kuv naaiv. O, baengh orn deix. O, ninh mbuo duqv zoux ziangx ngongh nyei niaa naaic. Mingh, ninh maaih saau gorngv duqv zoux ziangx. O, ga'mbung. Mangc gaax deix, deix hliangv. O, maaih daaih mbuo gunv loh. Mv zuqc, mv zuqc, mv zuqc, mbuo caux fiem taux yie mbuo, mbuo gunv zoux daaih naaiv haaix yaac duqv nzengc. Naaiv haaix yaac duqv nzengc oc. Nyei guoqv nzuonx oc. Nzuonx gong gong mv baac daaih naaiv wuov daaih ngongh bun yie mbuo nyanc. Yietc zungv nyanc oc. Dauh feix weiv oc. Yie naaiv mbuo gong muangx baengh orn, naaiv yaac duqv buangh. Dauh dorc feix ni, feix, nziex faam wuov, nziex faam. Nyanc. O, deix naaiv. Dauh faam youz oc, sai wuonh wuov, yiem ninh maengx gungx gorn, naaiv yaac duqv buangh ninh mbuo. O, naaiv leiz-baaix dorngh, yie mbuo naaiv leiz-baaix. Ninh mbuo mborqv ziangx mi'aqv lorqc, yie mbuo taux nqa'haav daaih mingh, yie mbuo duqv zoux ziangx aqv, yie mbuo zoux nyanc oc. O, hoqc Ging-Sou yiem mv norm horngc orqc. Hoqc Ging-Sou fai zoux haaix nyungc longx nyei lorqc, yaauc lorqc. Daaih haaix nor lorqc, kuh jang jiez gorn daaih haaix nor lorqc. Wuov dorc feix laai mbuo leiz-baaix dorngh oc, wuov mbuo, ninh mbuo nduov wuov, zoux mv gaengh nangc ziangx nor. Ndau wuov ga'nyiec caux zeiv maaih jienv nie nyei wuov, daaih nie daaih tomx jienv. O, laengz zingh gauh Tin-Hungh oc, mienh muoz gengh nduov dongh hnyouv gorx, daaih mbenc nyanc mbenc hopv, mborqv ngongh daaih nduov wuov deix naaiv zoux lai naaiv, gengh dongh hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh muoz-doic yietc zungv. Daaih caux jienv gengh ndutc ndutc nyei cuotv zaqv naaiv mbuo daaih sienx Tin-Hungh mienh nyei nzengc oc. Mv deix naaiv zungv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nzengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv wuov leiz-baaix dorngh oc. Naaiv wuov กงเมือง naaiv leiz-baaix dorngh. Loz aac, loz nyaam aac, mangc gaax dauh zieqv duqv nyei fai naaiv. Deix naaiv daaih maaih camv dauh meih zieqv duqv nyei lorqc, meih jangx nzuonx mv gaengh lauh. Zaih se hnyouv zaih. Jiu-baang mienh muoz gapv jienv naaiv zoux lai nyanc nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih norm qangx. Daaih meih lorz donv zueiz jienv maah. Meih lunx naaiv buatc ngamv naaic nauz tengx meih kouv dingc. Nauz maiv haih ngamv duqv hnangv meih oc. Ngamv daaih naaiv nauz king ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gengh dongh hnyouv gauh oc. Mv deix yaac zieqv daaih mangc daaih kuv haic oc. Deix yaac zouv jienv gaengh zuoqc. Deix nomv sen mangc gaax ninh mbuo nomv sen daaih. Ganh nyungc haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo muoz-doic camv dongh hnyouv gorx oc, zoux hnyouv guanh guanh nyei. Laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun zouv jiu-baang doic mbuo, weiv mbuo doic mbuo, wuov baav youz huaang njiec mbuo yietc zungv caux zouv jiu-baang doic daaih mbenc hnaangx nyei naaiv nyanc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Daaih mbuo mbenc ziangx hnaangx aqv, gorngv mbuo ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih mbuo yietc zungv caux jienv doic mbuo lomh nzoih taan oc, taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo naaiv baamh gen oc. Zeiz mbuo duqv yiem naaiv, yie video jienv mv baac yie aengx gapv jienv fangx mingh nyei lorqc. Mbuo duqv taux naaiv dorc feix mbuo naaiv daaih liuz yietc zungv taux jienv naaiv gaax mienh muoz-doic. Uv, gengh se Tin-Hungh nyei hnamv, mangc gaax bun ninh mbuo ga'sie yietc zungv dongh hnyouv gorx ih hnoi ga'sie japc japc nyei zoux gong mbenc nyanc hopv oc, gengh se mbenc duqv lai-hnaangx camv gorx. Laengz zingh tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo, yaac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo duqv taux naaiv daaih duqv buangh ninh mbuo, ga'sie mv gaengh duqv buangh jiex, mv baac ih hnoi Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo duqv taux naaiv daaih duqv buangh mienh muoz-doic, gengh buatc ninh mbuo nyei hnamv, gengh laengz zingh gorx. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei, kei yietc zungv nyanc hnaangx aqv. Yie mbuo daaih ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Yiem fatv nyei buatc naaiv daaih ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Naaiv yie mv zeiz ziux yie wuov mv baac. Ok. Laengz zingh mbuo ga'sie ziangh hnoi japc mv japc nyei. Yie mbuo daaih maiv haih zoux haaix nyungc loh, yie mbuo daaih caux ninh mbuo zueiz jienv ndau mangc ninh mbuo hnangv, jiex ndau mangc ninh mbuo qiex ndau. Laengz zingh gorx ninh mbuo oc, yietc zungv ga'sie maaih qaqv duqv qaqv gorx. Ok, ok.